Nyabeta, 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 nyabeta omwana omuya eh. Nyabeta omwana omoitongo eh. Nyabeta amasikani otari namang'ana eh. Nyabeta. Mwana one kemunto tiga ngotebi iga, mwana oria nomoke, konyora osirie abasani ba ebirasi iga aria Nairobi ase agosoma, naende manya chisukuru chia Nairobi ngokori chire buya mono sana. Chisukuru chia Risabuma, ochorete omwana oria omanyete egeswaeri, omoire ime risabu, ndika naende agochaka korosia abasani, kaamanye omonwe oyo oo bwa ekegusii, kaachake koro gosoma mpaka kaa, omanyete ekero omwana achenchirie amazingira, achire gose na esukuru engeni, gochaka korosia abasani naende na egeka, kware gwancha orete omwana, noteba ng'a nse efware inche tindancha, omwana achiche, bagende Nairobi na tata omwabo, agenderere kogenda esukuru ase arenge. Mang'ana aywo ogontebia esukuru ya igaa nakanire. Mama, chibesa ere ngachoni echi akoete okomorigeria chikura iga, ayio na amang'ana achoni omanyete gokwana, ere enga agoserete otindiete iga ng'a ng'aire omwana, omwana oyo iga eiboreti. Mwana one kemunto, tindakana ng'a mwana tari oo, lakini mwana takinereti maboko ao, korwa riria kwanyorete omwana okamotigera, ogacha aye ekenyoro ogasoa goonchoka na amae ekenyoro, manya John nere okinetie omwana oyio, omwana noyoye, omwana nare raikiri kobera na ise. Igo bono egento ogokora, mang'ana ayio ogontebia ng'a ire nganserete, no, John na omwana oye achete korigia, naende omwana oye goika agende babere nere buna barenge, asomie omwana. Inche mang'ana ogocha kona goonchokana na iga, okoira abana komenya emechie, kinde moyo, yaya nakanire. Roria omorete mbere nere aa, ndore esukuru ki ndamobeke, lakini tari aye morabere na omwana. Mwana oria agochi koiyia chi agochi koeyia chinchera chiago, echi chire chimbe chitari ngiya. Bono gaki naki ngokora gaki, otakonya na abana bane gaki bare iga iga gaki. Abana bane mbaiyo, oroche ocha komanyigwa omong'ina kwagotire igaa, ocha komanyigwa na omong'ina onde gaki, na omogaka oyo makori nere bono, nere buna ang'o anontete koruka ng'a tindorekana onye mwana oria taracha na mwana oria nere tindamorora ande, tindaigwa nonye na ekeninganingi king'ana ng'a kemonya ande ng'a naro ande, na oria onde nere buna achiete, bono naki ngokora gaki. Ndoche ng'a stress yanchandire na ebirengererio bianjungayungire, bono tindochi nonya na ase ngosoera gochia gaki, nabo ntantaine buna ndoche bori inche antantaine, eh. Oroche omong'ina bwa emiaka yane, emiaka yaerire bono eye mong'ina ogochia komanya buna omong'ina onde bono moreng'aine ng'aki bono ogosoka korwa mwaye oikaransete ng'a ng'a omong'ina onde. Naki bono okona koria amang'ana iga? Yaya baba, bosibori ominto baba. Iga baba yane bono ng'a toisanegeti iga iga bwane gaki. Eh, eh, mbuya ombegete, nonye na ogosoka mbuya onsogete rende na omo ombekerete esuti. Toisanegeti pi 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 ekeene, ng'a bono igo ochandegete enkoro yao. Yaya omwana ominto nosogete buna bono ebiguruto biria biacha omwana okandetera na endege nombegete na esuti nombegete Bono mbuya. rende ninki eke onye na abana, naende tiga ngotebie ase obogima obo. Bogima mbwana koba straight baba yane. Obogima mpaka bono go. Bw'eminyongo iga bogosigisa iga, ng'a obwo nabwo bokorokwa obogima. Naye onsi nkoera are. Omogaka oria buna achiete, nkona gotorisa are obongo inche buna amanyete, na amasabo aya tokogenda ekanisa. Ee gose. Ngo ebinto aye mbibe buya naende mpaka kagocha kontebia ng'a omwana ominto bono igo kwarenge omobani. Insaberanie omwana ominto. Bono oroche inche ase emiaka eye yane na omwana ominto nabo nkorima aroro ota engate omong'ina ekero ore mwao naye okwabusa iga ng'a gochia agwo asokie eubi, kwaereria geticha iga aria ase emboga. Naki okoigwa ng'a kera egento igo kere ne chingaki chiaye. Ee. Ee, bono buna riria gwa riria akoiritia, na rero nko nagendererete gokoiritia. Bosibori ominto gose na ebirengererio bitari goikaransa omong'ina kore enka yao naye kwarora kende Yaya kiao. aro nabo igo, lakini tiga kona kwementera chiarisa bono omobere amarwaire oroche bono ase chingaki twaikeire. Amarwaire bono amentekanire. Irori Tenga inchi buna irori chingaki inchi kande chinchakare. inchi kande emete irorio, inchi kande emete, inchi. Yaya tiga kona goechanda omwana ominto bono ntagete gosoka ng'ende, inche buna ngotigete iga igo omanyete eng'isanegete ng'a omwana ominto kare oo ninche inde oo. Igo chande tiga kona goechanda, tiga kona goechanda igo kere ekieng'encho nka sabera omogaka oria ng'a gaki omogaka one, naki yarenge buya, naki yarenge buya, toiranererane, obogima bogenderere. Ase engencho ase ense eye matemo tana kobora, amatemo amwana abanto tana Omwana kobora. ominto bosibori, aye bono gwakwana egento giankunire, imosabere. Mosabere. Nomaete na botambe ning'anchete amasabo, omwana ominto ombwatisi egento eke na egekong'u, nkeng'engera keng'iye rinse. Matemo tari gokoengera. Mbwatisi amasabo aya, naende buna oanchete ekanisa nainche buna nanchete ekanisa, Naboigo bono amasabo nabo ngogotebia ng'a, aragere toete. tiga kona gwechanda, tiga kona korera gochia enkoro yao ime, mwana ominto, omwana ominto otare chinse. Igo orakumie ng'a inaki abanto bachandegete, inki bono igo ore omosubati omino, omogaka oria buna amasabo aya tokona gosaba tata kera rituko buna rero oroche, twagenda twasasima, nkoirania are enkoro yaye ense, nonye na enyomba eye atagora, nonye na enyomba eye atagora, kwamanyire gose arore obosoku ng'a yagotire nere tiga abe digital, omanyete egento ekio gekana gonchanda. Ng'a nere iga aroche ng'a nere tiga abe tichi. Ngate obosibori ominto bono omogaka oyo buna oroche akararia okonyora obiaria kwa Rubeni. Kwa Rubeni Baba oyonde basubati baria baba abakoyo baria ebisensegere biria abeng'e abeng'e baria bakamotigete aye. Nabo bono okominyokia koria aminyogetie oroche tari barabwo bamwengete. Nabwo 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 bamwengete nabwo bamokiregete bakamotebia buna aye oika lakini. Sagini. Tiga ngotebie iga, onye ndiria okobua, origie nonya na ekeburi, obunge enkoro eye yane, ekobunga orute nyancha onde bwensi takeumera. Ase eng'encho, inche tintageti naende monto achiese na obwanchani bwaito. Naende ngotebie iga Sagini, inche buna nde iga. Timbwati ngoro eria nagechigwe, ngechigwe gose na omwaka omogima, gose yaani ngechigwe pi eria nkogechigwa mpaka omonto arealize ng'a nagechigwe. Inche nonya nkagerete ekero kwang'umerete, nkwanyorete gingochiesa na abana sana. Inche ning'anchete abana ase eng'encho buna omonto angechiri, kingonyora abana baria togochiesa nabwo inche nebire, naende nairanire na omonwe. Naende tiga ngotebie iga sagini. You are a handsome man. Mi nikwambie tu ukweli, nakupenda. Bono, egento kero, nintwe torende obwanchani bwaito. Nyabeta, naganyire amang'ana aya korwa kare. Kwang'eire gosari pi gwachire isiko ya omostarari, ngotochore ered line. Esukuru eye okonya gokwana kwana mama bono oire ngoigete, ngai gwasomete ogagoika okonya gotara amasomo ng'ai osomete ogaika eh. Kemonto, manya nonye kinde iga nasomete. Nki ekaba ogacha ogatoka aa. Nasomete ake igo rende ngaika ase naigete, neri ng'a tata omino akandigia mapema. Ngaikera nchera nachia koyetabokera lakini ninchiete, ee mbire omaete bike bike nonya na egesongo tokongamba, mbire nkoigwa nonya nonya nayetabogeti. Ogasomete sana. Bono, John oyo, okorora ng'a naye anyiomete ase eng'encho naye agotebia ebinto. Gwa. Nomaete ng'a John nkomoakera esimi, tari kobogoria, eh. Omagocha ogoakera, omagocha okorigia ong'ea gokoeresa, eh. Omwana oyio naye naye na naye mwanyorete nere inki atari kobogoria esimi yane antebi inche omonyene a face face to face, omosacha omo omosacha omogima konanga abwate courage, ago face inche tari konya konya kominyoka minto iga ng'a omwana ng'a omwana, omwana oyio iga anyorete, iga anyoreti, gose mwanyorete nere. Kemunto tiga ngotebi iga. Tinamanyete ng'a nokwane goikera iga agwo kemonto, ande akorandore inche mama omino mbobe inde, lakini. Tiga namang'ana e chistori mama, genda street baka ekerenga, ntebi ng'a ebirengeri biago. Nyabeta. Ndizi TV, obwansu.